Unda ta pone aksento riba e parti di multikulturalidat ku nos tin riba nos isla. Aki un storia di un mucha ku e mama ta rubiano, e tata ta hulandes. Anto riba esei ta konta riba esaki. Mi mester bisa ku e ta bai ekstensamente, tambe e ta bai na e parti kulinario, e parti di kuminda. Dus influensia ku e mucha ta nase di djele, tur e kumindanan ku e tambe ta gusta naturalmente, ku ta un meskla di hopi diverso. Dus nos ta hopi kontento pa dentro di poko e buki aki ta forma parti tambe di kolekshon di Biblioteka Nashonal. E ta un bunita atkisishon. Mester bisa tambe ku el a wòrdu bunita ilustrá dor di un outor hulandes ku ta Gewout Esselink, ku ta un outor ku a yega di bin partisipá tambe na Festival di Buki pa Mucha. Mester bisa ku e tema di e aña aki di Festival di Buki pa Mucha ta bai ta Bij mij thuis. Dus e ta asina hopi bunita ku bo lo por us'é den esaki tambe, paso kiko ta sosodé na mi kas pa loke ta trata influensianan ku tini. Ku bo ta mira bo mayornan ta hasi, bo tambe lo ke hasi. I si bo tin un espasio na bo kas, bo ta rondoná ku buki, bo ta hasi nan kaweta. Naturalmente ku nan ta koe e buki ei i ku nan ta pasa dor di djele. I loke ta bunita anto di buki di mucha, ku e ta hopi bia asina bunita ilustrá. E ilustrashonnan tambe ta papia pa nan mes.